World Mission Society Church of God doksao angsang hong pholao kaijakmani buri yongkha jahangilja bono amakaitor pia hongni legally be khinke hawang hun chun borokni khorok buri basa tongo 2008 o hawang hun chun theikya teboni basai angsang hongno phopmani jagao no bono bo phopkha puilao hong thimani Tombstone ibo tongmani aro sijak tongo Prophet Elijah angsang hongni mangkhor hini boni hik sun thimani yagulo aro katal Tombstone by replace khlaijak kha arobo Prophet Elijah angsang hong tei boni hik ni mangkhor hinei sijak amano khulmui tongnai mokolnugia khnayarok poitosaya ke thangdi aro tungnai tei norokni mokol nugnai tei khunju khnanai rangkhi bioi baithang thangi naidi kubui tamo saito mannai khaki pilke saimannai rangni slai langma torkugo South Korea ni Busan nei kaisa metropolitan city tongo aroni simi 30 km north phasingo public grebono ongkha a lama kornani mangkhor bo saksakno Elijah hinmabo tatalse afakaito to thuise tongdi tabuk theithangja Kristo angsang hongni mungui baptismo nanairokni tamong nai sijak tongo 1 Corinthians chapter 15 verse 29 tabuk kuthirokni mungui baptismo onglairok borokni tamong nai borok tamno khatongnai kuthirok mathangai tisajagya hinke borok tamongui kuthirokni bagi baptismo onglang belai srai kathar elembago saklayo kuthini mungui baptismo nanairokni mungsapano khatungjaknani korei tei thithangmani yagulo thangai basajaknai mungsabo korei hini sao hinke khakipili khajani takhok tei bohuksong paithako okok sanamosungo Islam rok Jisuni kok notoi kwbangma false teaching rio haipano borok sing Jisuni kok saoba sing Christian ni borok porichoy dia World Mission Society Church of God rokbo omotoi no sao hinke saksakno Christian hinyawi kubun dormo haike Christianity bai kakjak khese phunukna nango tekoroksa diari phatra mung hinke Sondip Israel bo Bangladesh ni Moimon Singho tongo bo Isaiah 63:1 o sijak tongmani ari kasak somjak borok hinei saksakno porichoy rio phari sing khok tanglayano sabo abo idomni phainai ri kasak kanmung sumung baikhe bojrani phainai jilik jala kanjak somjakhe sakni phan thonne himi phainai abo sabo omo angse yagul sunano saklainai mothangai mannani phan gnang idomni aguli hinke bojra idomongkha kaitono poito khlaya borokni tongthai borok Israel lokno naislajago aboni bagi borok Israel lokno borokni thaitei thangnani riliya borok ongkha kaitoni kena ari kaitor borokno yagul sunai okokno se sananayo omhai kheno kaitono poito khlaya saknang jagya tabok phano khaki philia rokno Jisu salcha dofa rokno mesennai tei yagul sunai okoknobo bobishot bani khlaimani paithangni salo sini subrai Jisu Kristo jotono busthumnai hinoi bobishot bani bo khlairiwo teibo Hagai chapter 2 verse 9 no phunugibo onok thar tangi paikha hinoi diari phatrani tomungno phunugo angbono amakaitoni bufayung angkel godse hinano khok tangano onok thar katal sakangni nokthani slai naithok kuknai tei ang oro ani borokno hamjarinai tei tongkasang rinai hini kaplaisa subrayung sao obongkha bobishot bani onok thar katal Solomon tanglamani noktharni slaibo tebo singsasa ongnai abongkha Jisu Kristo o singsasa abo kubui bai tei khairokma bai kuplung ongnai okokno se sananayo khajani poito khlainarok haino norokno ang sojak tokna bagui koyo diari phatarok kwbangma basawano okokno muitunarigei norok sojak khe tongdi kaito norokno masia phatra diari phatarokni yakni kathi ui tongnani phan dithun amen